Nos ta continua cu mas informe. Manera ta conoci ainda presupuesto 2014 no a keda firma, cual ta haci situacion financiero un tema delicado riba nos isla. Mientras cu ta en espera pa esaki keda aproba, tin pagonan cu pais Aruba mester cumpli cu nan. Pa e rason aki, den e margen di espera pa presupuesto, Parlamento di Aruba a aproba un noodwet. Ayera tardi den un reunion di Staten a pasa e machtigingswet caminda cu Staten ta apodera e Minister di Finanzas pa dentro di e margen stipula di e presupuesto cu te na momento cu no a wordo firma, pa dentro di e margen ey e lo por fia un suma di placa considerabel cu lo wordo poni tambe den e presupuesto pa asina ey cumpli cu e obligacionnan cu pais Aruba tin. Mi tin cu bisa cu for di cuminsamentu di aña a keda tog mantene un cash flow di tal nivel cu tur cos a wordo paga. Sin embargo, bo tin cierto obligacionnan y mi a comprende cu na september tin obligacionnan aki cu ta basta grandi tambe cu ta presenta cu mester tin likides adicional y fondonan adicional pa bo cumpli cune. Esey a buta cu e ley aki a wordo presenta na Staten ayera, el a wordo firma awe meinta, mi a mande pa Gouverneur pa firma y mi tin cu bisa cu esey a tuma lugar tambe den forma rapido y na final awe tardi mi a firma e ministerio e decreto ministerial pa asina e ley aki por wordo publica awe ainda y bira ley, dus bay na vigor como ley y esey e momento ey Minister di Finanzas ta apodera pa e por bay over na haci e fianza necesario pa garantisa e continuidad y funcionamento di gobierno y e pais Aruba. Prestamonan cu mester keda haci awor ta conta tanto pa mercado nacional como internacional.